Moni Amalawi, amuna ndi akazi, wamkulu ndi wang'ono, kwina kulikonse kumene inu muli. Ena tili maiko aku Ulaya kwa azungu, ena tili muno mu Africa, Amalawi ena ali kumudzi ku Malawi. Ndimafuna ndikupaseni moni, nzika za dziko la Malawi, pena paliponse pamene muli. Uthenga wanga oyambirira ukhale wopempha kwa wina aliyense, nzika ya dziko la Malawi, posatengera muli ku Malawi, posatengera muli ku Africa, posatengera muli ku overseas, koma inu ngati mzika ya dziko la Malawi, mumve pempho limeneli. Ndipo pempho langa nali: uthengawu ukakupezani inuyo, mukamvera, choyamba mutenge step yakuchitapo kanthu. Ngati mumanyalanyaza mbuyomu, ngati munangokhala ongowombera m'manja mbuyomu, ngati munangokhala ongodandaula mbuyomu, ngati mwangokhala munthu uja ongosangalasidwa ndi kumamva kuti chikuchitika ndi chani ndi kumawombera m'manja, lero lino musinthe kaganizidwe kanu, ndi kuti mukamamva komanso mukamva uthengawo, mutengepo step ya kupanga support ndi ndalama zanu, kupanga support ndi mphamvu zanu, kupanga support ndi nzeru zanu, kupanga support ndi kupezeka kwanu. Komanso china chimene ndifuna kupempha, uthengawu ukakupezani, anthu amene mumayankhula nawo mu foni mwanumo, atumizireni uthengawo. And mukatumizira, apaseni mawu pansipo kuti mukamvera muchitepo kanthu. Ndipo inunso mukamvera, tumizirani kwa anthu ena amene muli nawo mu foni mwanumo. Akutero Mutoro, Mr Game Changer Twerere Nyenye. Ndimaopa zizukwa, ndipo pamwamba pa china chilichonse ndimaopa Mulungu yekha amene ali ndi mphamvu zakupha mzimu, osati chithupi chokhayi. Ameneyo ndi amene ndimamuopa. Ziko litha kupha thupi, ziko litha kuvulaza thupi, koma alipo Yehova amene amapha ngakhale mzimu. Mawu a Mulungu akunena kuti osaopa munthu okupha thupi, koma muope Mulungu amene amapha ngakhale thupilo komanso mzimu wake. Ine amene ndi amene ndimamuopa. So uthenga umenewu upite kwa wina aliyense. Ndipemphe kunena kuti inu anthu azipani, anthu andale, anthu amene mukumva kupweteka, zipani zimene zili kunja kwa boma la nkhanza ili, please, mukamvera uthengawu, tumiziranani mauthenga. Kaya ndinu ndani, muli ndi udindo wanji, kaya ndinu ndani, mukulemekezedwa bwanji, mumayenda pa galimoto yanji, mumayenda pa zindege, mumatani, mumatani, this time around mumve kuti Game Changer kunena kuti bwana akhale bwana, si bwana akhale mene alili, koma this time around tonse ngati nzika za dziko, aliyense adzuke, aliyense avale zida, aliyense achose mantha, aliyense maso ache ang'ane kutsogolo kuti tiombole limodzi dziko la Malawi. Ndiyamba ndi mawu a Mulungu amene akupezeka ku buku la Exodo, chapter number 14, verse number 14 down. Baibulo likunena kuti mu nthawi imene Mulungu anamudalira Mose, anamutuma, ndipo atamtuma anampasa zoziyenereza, ndipo atampasa zoziyenereza anamuuza: "Ndamva kulira kwa ana anga mdziko la Igupto m'manja mwa ulamuliro wa mfumu Farao. Ana anga akuzunzika, ana anga akuphula njerwa za moto, ana anga akuphedwa ngati mbalame, ana anga akufa ngati nyerere. Iwe Mose, upite ukaombole ana anga." Ndipo Mose analimba mtima namanena kuti tiyeni tikaombole ana ake a Yehova. Chimodzi chimene Mose anadziwa ndichonena kuti wandituma ine si munthu, wandituma ine ndi Mulungu. Ndimafuna mtero kunena kuti nonse anthu andale, nonse azipani zimene zili kunja kwa boma ili, mugwirane manja, mupange support wina ndi nzache, ndi kuti limodzi ndi ife ma activist. Tiombole dziko lino la Malawi. Pasakhale chipani chozimva chokha, chipani choziyenereza chokha, chipani chozimva matukutuku chokha, koma tonsefe tivomerezane. Zipani zina zing'ono zing'ono zimene zangoyambika kumene, zipani zina zimene tikuziona kuti sizingakwanise mpang'onong'ono pomwe kulowa mboma, tiye tigwirane manja ndi chipani chachikulu chimene tili nacho Malawi muno chosusa boma, kunena kuti limodzi tikankhane, tichose nkhuwawe, tichose matuvi, tichose kunyansa fungo limene ife tikununkha nalo mu dziko lino la Malawi. So kuti zitheke zonsezi, mafumu muime nafe. Mafumu, mumayankhula mawu otumbwa, mawu pena amandimvekera mopusa. Sangakhale zinthu zivute, mumayankhula, iya, ife timagwira ntchito ndi boma. Anthu akumwalira, tikugwira ntchito ndi boma. Zinthu zakwera, tikugwira ntchito ndi boma. Anthu akuphedwa, tikugwira ntchito limodzi ndi boma. Abale athu akumangidwa, tikugwira ntchito limodzi ndi boma. Mafumu, change your mindset. This is time now for us to stand kumenya nkhondo yowombola dziko lino la Malawi. Anthu amabizinesi, aye, ina ngatipanga bwanji? Ndikatere chonchi mwina andilanda kageni kaja, andilanda bizinesi, sandipasa bizinesi zanga, zindivuta. This is time now, zivute kasavute, koma kukhala ndi masomphenya owombola dziko lino la Malawi. Ndipemphe, ku Malawi kuli anthu amabizinesi akuluakulu, mabillionaire amene mumvere uthenga umenewo, mwatumizirenso amene aja, mwauza kuti Game Changer kuti ndi mabizinesi anuwo ndi chidaliso chanucho chimene Mulungu anakupasanicho, mukuyeneka muthandize nzika za dziko lino, muthandize kuteteza nawo demokrasi ya dziko lino, muthandize kuteteza nawo ufulu wa dziko lino, muthandize kuteteza, kuteteza, kuteteza komanso kuwombola ndi kulanda dziko lino m'manja mwa Farao. Ine ndikutero, Mr Game Changer Chikuni Charles. Amalawi, remember, Bon Kalindo wamangidwa pa zifukwa zakunena kuti Bon Kalindo payekha akudziwa kuti iyeyo ndi nzika ya dziko, iyeyo ali ndi kuthekera, ali ndi ufulu wakuyankhula, ali ndi ufulu wakupereka maganizo ake, komanso nkutheka pambali pa ufulu komanso kupereka maganizo ake chilipo chimene akudziwa. Wamangidwa, nkhani yache ikumvekamveka, sitikudziwa, koma akuti chifukwa chonena kuti analemba pa tsamba lake la Facebook nkhani yokhudza imfa ya former Vice President Dr Saulos Chilima, imene kufika lero wina aliyense akumva kupweteka. Mabishop, mafumu, mazibusa akumva kupweteka, amipingo akumva kupweteka, achipani akumva kupweteka, dziko likumva kupweteka. Akunena kuti Boni Kalindo ammanga kuti iwe ukuyankhula bwanji? Ndiwe ndani? Amene anakamusumira sakubanja kwa Achilima, amene ammanga sakubanja kwa Achilima, koma ena amene akufuna kuti dziko lino tikhale mu one party system, dziko lino tizinjenjemera, dziko lino tisamayankhulenso, dziko lino tiziombera m'manja chipani chimodzi, dziko lino tikhale ngati mmene timakhalira kale, kuti ukangoyankhula kuti no Kamuzu mwakuti, ukumangidwa, Zikhale Ng'oma mwakuti, ukumangidwa, iye ikoma wakuti mwakuti, ukumangidwa. Ndimafuna ndiyankhule, Amalawi mudziwe kuti Kamlepo Kaluwa, one of the freedom fighter here in Malawi, MP, wamangidwa pa nkhani zake zonena kuti ulibe ufulu onena kuti ukayankhule za late Saulos Chilima, ulibe ufulu otizuzula ife, ulibe ufulu oyankhula mdziko lino, koma ife tokha basi. Nawo mbwandileni, kamponyereni kuti toposi munthu amene wopanda nzeru bwanji kudzudzula nkumayankhula zopusa zonyazisa boma lathu. Ndimafuna ndiyankhule choncho kunena kuno, Amalawi, ngati musankhe kukhala chete, inu andale ngati musankhe kukhala chete, zitivuta ndithu kumene kukubwerako. Ngati musankhe mafoni anu osamayankha, kukulemberani meseji osamayankha, kukuuzani zavuta kuno tathamangani osayankha, kuzitenga kuti ndinu mabwana okhala m'maofesi anu, kuzitenga ngati inu madolo, kuzitenga ngati kuti inu mwafikapo kale, mpando mwaukhala, ndimafuna ndikuwuzeni kuti ngati musankhe mchitidwe ngati umenewu, inu mabishop ngati musankhe kumangoyankhula kokha osachitapo kanthu, osatengapo step, osaonesa action, mafumu athu ngati mupitirire mchitidwe omangowombera m'manja, omanena kuti iye timagwira ntchito limodzi ndi boma, pokutha pa miyezi 3, 6, 5, ndimafuna ndikuwuzeni kuti kumalawi kuno kusowa okuyankhulirani, kumalawi kuno kusowa oyima ndikumateteza demokrasi ya dziko lino. Munthu olosumbuza mumvanso. Bon Kalindo simuzamumvaso, Kamlepo Kalua simuzamumvaso, kaya kuli Bakili Muluzi simuzamumvaso, kaya kuli Kalonga Boys simuzamumvaso, kaya kuli achina Bile Banda, kaya kuli Amasauko Banda simuzamumvaso, kaya kuli achina Steve Chimwaza, kaya kuli ndani achina Mphepo simuzawamvaso, chifukwa mwasankha kukhala chete, osayima nafe mu nyengo yopsa yowawa ngati imene. Timagona osa maso ali panja, timagona makutu ali panja, timagona moyo ukulumpha kuti kodi kucha kapena sikucha. Inu mukugona bwinobwino, nkumalota maloto anu mukusewera ndi kusamba ku nyanja, dziko likumva kupweteka kwambiri. Ndimafuna ndikuuze na Malawi, mtima wanga ukupweteka kwambiri. Now, nkhani imene ndikubweretsa pano yachiwiri ndionena kuti, as we all know, kunena kuti Mr Bon Kalindo, former MP wa Kumulanje, wamangidwa. Nkhani yake yosadziwika bwino, nkhani yake zandale, nkhani yake kupereka chiopsezo kwa anthu enafe, nkhani yake kupereka chiopsezo ku dziko, nkhani yake kuti dziko lisamayankhulenso. Kunena kwina, we are going back to one party system. Kunena kwina, we are almost now enter in one party system. Kunena kwina, Malawi sopano ndi dziko limene democracy ija ikumalizidwapo. Pasakhalenso munthu onena, pasakhalenso munthu oyankhula. The same like zachitika kummawa kuno, kunena kuti olemekezeka MP Akamlepo Kalua, one of the biggest freedom fighter in Malawi, one of the big freedom fighter, big fish here in Malawi, I don't know English, komano ndimafuna ndikuwuzeni kunena kuti wamangidwanso at the same story. Ndimafuna ndiyankhule chonchi kuluza dziko kuti inuyo mwasankha nkukhala chete, mwasankha osayankhulapo kanthu. Ine ndimafuna ndiyankhule chonchi, ndipemphe inu azipani mosogozedwa ndi Leader of Opposition Dr George Chaponda, if you remain quiet, Malawi akuona. If you remain quite silent like this, Malawi akuona. Inu anthu andale, inu a David Mbewe, one of the freedom fighter here in Malawi, amenenso ndinu president wa chipani chanu, if you still remain silent like this, Malawi akuona. Atupele Muluzi, amene muli ndi masomphenya osogolera chipani cha UDF nthawi imene ikubwera, ngati musankhe kukhala chete, kutitenga ngati ife zitsiru ozungulira mitu, mapeto ake mukaona. Ifetu china chilichonse chimene timanena, kumapeto kwache Malawi kumakhala kulira, kumakhala kupukusa mutu, kumakhala kunati ayi, amtholo ananena, e Aboni Kalindo ananena, iye Akamulepo ananena, e mwakuti mwakuti. Koma after kunenako, chimene mumapanga ndi chani? 0 out of 100. So today ndimafuna ndipemphe kuliuza dziko la Malawi kuti enough is enough. Ine ndimayankhula kunena kuti no, I'm more than ready to die chifukwa cha Malawi, chifukwa cha Malawi amene ali kukhonjeni, Amalawi amene ali kuthekerani, Amalawi amene ali kuthava, Amalawi amene ali kumulanje, Amalawi amene ali kuphalombe, Amalawi amene ali ku Blantyre, Zomba, Mangochi, Machinga, Chiladzulo, Amalawi amene ali ku Blantyre, Amalawi amene ali ku Balaka, Malawi amene ali ku Nsanje, Malawi amene ali ku Chikwawa, Malawi amene ali ku Dedza, amene ali ku Ntcheu, amene ali ku Salima, Malawi amene ali ku Neno, Malawi amene ali ku Mwanza, Malawi amene ali ku Lilongwe, Malawi amene ali ku Mchinji, Malawi amene ali kaya ndi ku Kasungu, Malawi amene ali kaya ndi ku Dowa, Malawi amene ali ku Northern Region, Kalonga, Ntchisi, Nkhata Bay, Malawi wina aliyense, ine ndikunena kuti I'm more than ready to die. Ndipo ndimafuna ndiyankhule mawu awa onena kuti Malawi sitikhala chete. Ndimafuna ndiliuze boma la Chakwera kuti Malawi sitikhala chete. Mutimanga, yes, Malawi sakhala chete. Mutitunduza, yes, Malawi sakhala chete. Mutipha, yes, Malawi sakhala chete. Mukutipha, yes, Malawi sakhala chete. Mutimanga, yes, Malawi sakhala chete. Ife sitikuopa kufa, sitikuopa kumangidwa, tifa musalamo, koma Malawi apitirira kulongolola, Malawi apitirira kulira, chifukwa ife tikumva kupweteka kwambiri dziko lino. Game changer, lero chikuchitika ndi chani? Ndikumva kupweteka kwambiri. Amalawi anzathu amangidwa, Boni Kalindo amangidwa, Kamlepo wamangidwa. Malawi, ni nthawi yokuti tonse tizuke, tipange support anzathu amene ali kundende kuti atuluke, komanso tipange support kuti zonse zimene Amalawi takhala tikukuwuzani zichitike pa ground. Tikamangoyankhula ma audios wa, mukuona ngati tikusewera. Ifeyo zikutivuta kuti tipite pa research, mukukanika kuti mupereke support. Muli ndi mabiliyoni koma kuwumirira basi. Muli ndi kuthekera, enanu muli ku America, Muli maiko osiyanasiyana, zikukuyenderani, muli ndi ndalama. Kwanu ndi kuno, abale anu ali kuno, akuzunzika kuno, but mukulephera kuti mutha kungotumiza ngakhale $1000, $2000, kupanga gulu lanu lokuti tiye tisapote, tiombole dziko lathu. Zikukukanikani, yet you said, "We love Malawi." Which Malawi are you talking about? Yeah, ifeyo ndife andale, we are waiting to come in power 2025, but you are failing to stand ndi Amalawi amene akulira, amene akuzunzika lero, amene tikumangidwa, amene sitikugona, amene tikuyenda chothawathawa. Mukukanika, mafoni anu simumayankha. Mitima yathu ikupweteka kwambiri. Game Changer, lero chikuchitika ndichani? Zikundipweteka kwambiri. Mafumu athu mukuthawa, mukuyima kumbali, mumafuna tizikuomerani manja. Hey, gogo Chalo, hey, mwakuti mwakuti. What kind of gogo Chalo are you, amene mukulephera kuyima ndi ana amene akulira, amene mukulephera kupanga support? Koma nkhani ndi kubera anthu nkhuku za wanthu, kubera anthu malo mmamizimu, kubera anthu zindalama zawo mmamizimu, kunamiza anthu mukavala tizipewa tanu. Mufuna ndiyankhule. This is time now, all of us to stand and defend our country and protect our constitution and protect our democracy. We'll never go back to one party system, either you like it or not. I know some of you mukudya nawo. Ndichifukwa mafumu mwakhala chete. Ena mwa inu amene mumazitchula kuti ndinu mabusa, ndinu azipembezo, mukudya nawo, that's why mwakhala chete. Ena mwa inu amene mumazitchula kuti ndinu andale kuseriku, mukudya nawo, that's why mwakhala chete. Ena mwa inu amene mumazitchula ndinu a business, ndinu okonda dziko, mukudya nawo, mwabisala, simukutuluka, yet mukunena kuti mumakonda dziko lino la Malawi. Kukonda kwache kumene mukutanthauza kukutiko? Ine ndi Game Changer Chikoni Tausi. Amalawi, ndimafuna ndiyankhule chonchi kunena kuti dziko la Malawi likupita, dziko la Malawi likuonongeka. Dziko la Malawi tikakhala chete lathapo. Dziko la Malawi mukasunga choncho chenje chanucho, chifika paja panena kuti muzisalira fakusowa okuyankhulirani, kusowa oyankhula, kusowa ozuzula, kusowa opita pansewu, kusowa okusogolerani, chifukwa mwasankha kukhala chete. Sizoona zimene ziya, sizoona ngakhale pang'ono. Mukukonzeka, mukupanga amadongosolo anu, mufuna mutenge boma, mukufuna inuyo mudzakhale president, mufuna inuyo mudzakhale bwana, mufuna Amalawi mudzatumikire. Yes, tikudziwa and we support you, but why mwakhala chete? Kamnimvesesa kaya munimvesesa zimenezi? Dziko la Malawi, china chilichonse ife timachiyankhula. Wabakiri Muluzi amayankhula, wina aliyense amayankhula, walimpopo amayankhula, Boni Kalindo amayankhula, Kamulepo amayankhula. Mr Game Changer, ine ndikuyankhula, ine ndikuyankhula pano. Chifukwa chani mukusankha kukhala chete? No, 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 no. Malawi tikuyeneka tidzuke. Malawi tikuyeneleka tidzuke, right? Okonda dziko tikhale tonse. Olirira ndi kufera dziko asakhale Peter Mutharika yekha iyayi. Mwe munimvesesa kaya? Fa dziko la Malawi lafika pachafanira kuti inu anthu andalenu, chimene mumachiyang'anira ndichonena kuti yayi, ngati kuli kupanga support kuti tipulumuse Malawi, amene angapange support ndi Peter Mutharika. Peter Mutharika dziko ndilache lokha? Peter Mutharika wangokhala munthu okonda dziko, wangokhala munthu ofuna kupulumutsa Malawi, wangokhala munthu olimba mtima. Nayenso akuyenda moyo wake manja mwa Yesu, akuyenda moyo wake motetezedwa ndi angelo kumwamba. Ndife akulepheredwa, ndife nthawi zonse kuno ku Malawi. Ngati kuli president amene MCP kugona naye tulo ndi Peter Mutharika. Izi ndizi zikukonzedwa zoopsa zoopsa, koma zikukanika. Koma nonsenu amene mwamuzungulira Peter Mutharika, nonsenu amene mwazungulira a Enoch Chihana, nonsenu amene mwazungulira a David Mbewe, nonsenu amene mwazungulira Atupele Muluzi, nonse amene mwazungulira azitsogoleriwa, chimene mukunguyang'ana, maso anu ali pa munthu mmodzi basi, ali pa azitsogoleriwa basi. Nonse amene mwazungulira mabishopuwa, muli ndi kuthekera. Ena muli ndi ndalama zoposa mabishopuwa, ena muli ndi ndalama zoposa mafumuwa, but you just kukobisala basi. Malawi akuonongeka. Awirire serious. Amalawi muli maiko akunja, zikuyenda kuti mutha kutumiza ngakhale 1000, mutha kutumiza ngakhale no 2000, mutha kutumiza ngakhale 50 kwacha. Zikukuvutani kuta komweko. Chimene muziwa ndikungolira. Ndimafuna ndikuuzeni kunena kuti kulira kwathu ngati sikukhala ndi ma action, by the end of 6 months Malawi uno kukhala opanda kuyankhulirani. Ndibwereze, Malawi uno kukhala kopanda kuyankhulirani. Fa panopo tikayankhula tikumangidwa, tikayankhula kutchula zina la munthu ku polisi, tikayankhula. Mbuyo muchatu achina Juma amayankhula nthawi imeneyi. Peter Mutharika anali ndi mphamvu zonse and anali commander in chief, akanatha kupanga china chilichonse nthawi imene ijatu. A Gift Trapence, achina Timothy Mtambo amayankhula nthawi imene ijatu. DPP inali ndi mphamvu zoopsa, koma sanamangidwe. Sitinamvepo kuti wina waphedwa iya. Sitinamvepo kuti wina waphedwa. Sitinamvepo kuti zinthu zakhala mwakuti mwakuti, kufikiranso kuti iwowo osogolera kulankhulawo, osogolera mademowo, nkuyambanso kumapha Malawi, right? You remember it very well. Achina Osman Imed, azimayi a polisi ndi kumavulidwa. Lero lino Malawi tikuyang'anira zimenezi, Malawi tikukhala chete pamenepa, zipani mukukhala chete pamenepa. Anthu tizimangidwa, anthu tizisowa kagonedwe, kumayenda cheucheu, ma activist owerengeka, koma mukukanika kuti muyime nafe. Koma you said you have a dream to change ndale za dziko lino, chitukuko cha dziko lino. Are you really serious? Muyambe kukonza pano, muyambe kuyima ndi ma activist. Pempho langa lomalizira, Malawi, ndimafuna ndipemphe kuti now ten tonse tikakhale kumene kuli Bon Kalindo, tikakhale kumene kuli Honorable Kamlepo Kalua MP, freedom fighter. Ndipo ndipemphe nonse amene muli othekera kuthandiza, please, ine am more than ready to leave my house today where I am. Sindimanena pamene ndili, ine ndimayenda ngati mphepo komanso ngati mzimu. Ndimafuna ndiyankhule kuti nonse amene mutha kuthandiza, please send your money and zitithandizira kuti no tione kuti ziyenda bwanji. Ndiponso tiyitana msonkhano wathu lankhani mukatithandiza mwachangu kuti tiyankhulepo chifukwa cha situation imene iyo. Amalawi nonse amene muli maiko akunja, please talk to me, send your support. We want to stand, we want to call all media houses kunena kuti ziko tapanga chiganizo chotere. Amalawi, osaopa, osaopsezedwa. Late Saulos Klaus Chilima anasiya mawu: ndi mbendera iye tizafa ifeyo chimodzimodzi, ndi mbendera izi tizalolera kulowa m'manda, ndi mbendera iyi tizalolera kuphedwa, ndi mbendera iyi tizalolera kumangidwa, ndi mbendera iyi tizalolera ifeyo kudzunzidwa chifukwa cha mbendera ya Malawi, but we will never accept any stupid from government. Ndiyankhule mawu omwewo kuti sitikuvomera, sitikuopa. Kutipha mutipha. Abale athu amwalira pa ngozi yomvetsa chisoni. Chawapha sitikuchidziwa, chawapha tili ndi mafunso. Ngozi yake yodabwisa, zochitika zace zodabwisa, mapangidwe yace wodabwisa, mayankhulidwe yace wodabwisa. Koma ndimafuna ndiyankhule, mzimu wa Abel ukhala ukuyendayenda mdziko lino la Malawi. Baibulo likunena kuti Mulungu anamuwuza Kaini, "Ukanapanga chabwino, kodi sindikanakudalisa? Sindikanakuyamikira? Kodi wapangiranji chotere kupha m'bale wako Abel?" Ndimafuna ndiyankhule choncho kuna kuti mzimu wa Saulo Chilima, mzimu wa abale onse amene afa pa ngozi imene ija, kuphatikizapo ena amene anafa pa Ntcheu maliro a Saulo Chilima akupita, phatikizapo ngozi imenenso inachitika at the same period ku Mzuzu, ku Northern Region, phatikizapo abale athu amene akumwalira mchipatala mu mankhwala mulibe, mizimu yawo iyankhula ku dziko lino la Malawi. Mwazi wawo ukhala chiwombolo ku dziko lino la Malawi. Let me ask all fellow Malawians, tikuyeneka kuti tizuke. Mademo dziko lino pena paliponse akhala kuchitika. That's why I stand modzichepesa kunena kuti please, we need your support. But for now, please, Malawians, tiyeni mupange support. Tiyime ndi Bon Kalindo, tiyime ndi Kamlepo Kaluwa, tiyime ndi Amalawi. Muyime nafe ma activist. Ife tifuna thandizo lanu, tifuna support yanu, tifuna mphamvu zanu. Osangoti iyayi, mmene atere chonchomo ndiye kuti no, iyayi, amene angayime pa zimenezo ndi Professor Arthur Peter Mutharika, amene angayime pa zimenezo ndi David Mbewe, amene angayime pamenepo ndi Atupele Muluzi, amene angayime pamenepo ndi a Muluzi amene former president, amene angayime pamenepo kaya ndi akuti, amene angayime pamenepo ndi Enoch Chihana. No, nonse Amalawi amene muli ndi kuthekera kopanga support, please send your support. Ndikunena ndi Mutoro, Mr Game Changer, chikundi chausi. Muli kunja kwa dziko lino, muli ku kunja kwa Africa, muli ku Malawi komweko, ndimafuna ndikuuza, ndikunena kuti no, we need your support, we need your hand, please. Mwakhala stingy for long time and this time around zinthu zili worse sopano. Please, taumasuleni mtima wanuwo, mutithandize, muone zimene zichitika. Game Changer wakhala kumayankhula, sizimachitika. Unapangapo chani iwe? Unatumiza chani thandizo kuti zinthu zichitike? Iye amene wakwangati akuluakulu amenewa akungoyankhula, pa ground sipakuyenda bwino. Umafuna pa ground paende bwino, iwe usanapangepo kanthu. Iwe unapangapo chani? Umapangapo chani? Umangoziwa kuyankhula ma social media, chimene ukupanga ndi chani? No, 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 no. Tete tisiye maganizo omwe angoyankhula mbwerera, tibwere pamodzi. This is my support. Tiye tigwire ntchito. Very, very important. Ndimalize ndi mawu ake a Yehova amene akuchokera ku buku lopatulika. Mawu a Mulungu akunena kuti ku Exodo chapter number 14 verse number 14 down, kunena kuti Mulungu anamuuza Mose ataona misozi, ataona kulira, ataona kuphedwa kwa ana ake m'manja mwa Farao kwa Igupto, ataona mazilema, ataona mabala, ataona kukungudzidwa, ataona kuphedwa, ataona zingozi, Mulungu akumuuza Mose, "Ndakudalira ngakhale ngosatha kuyankhula iweyo. Anthu amakunena kuti sumatha kuyankhula Chichewa, sumachidziwa iweyo, sumayankhula bwino, sumayankhula zomveka, ndiwe wachibwibwi. Ine ndakudalira ndi chibwibwi chakocho ndi kusatha kunena kwakoko. Pita ku nyumba ya Farao mfumu, ukamuuze kuti atero Ambuye kuti nditenge anthu ache azibwerera kwawo." Baibulo likunena kuti chimene Amalawi mukuyeneka kuti mudziwe, Baibulo likunena kuti Mulungu anawumisa mtima wake wa Farao kuti apitilirebe kuwasaka ana Israeli ndi cholinga choti akawapeza pansewu apheretu. Ndimafuna ndibwereze mawu awo kuti mzimu wa Saulos Chilima, magazi a Saulos Chilima, magazi a onse amene amwalira pa ngozi mwezi umenewu, mizimu ya onse amene afa mzipatala nkumawuzidwa kuti mankhwala tilibe, palibe chimene tingapange, ukhale chikumbutso pa ulendo opita ku Kenani. Baibulo likunena kuti Mulungu anamuwumisa mtima a Farao ziwasatirabe, koma sichinali cholinga choti anthu adzunzike, anthu aope, chifukwa Baibulo likuyankhula kuti Mulungu anamuwuza Mose, "Vala zilimbe, vala mphamvu, usaope, usachewuke, usatembenuke, zipitabe chisogolo, chifukwa Yehova azayima nawe. Popeza Aigupto ukuwaonawa sudzawaonanso, chifukwa Yehova adzakumenyera nkhondo iwe utakhala chete." Let me assure you, fellow Malawians, kuti there is God and our God is at work, and Mulungu wathu ndi Mulungu womenya nkhondo, ndi Mulungu wa nsanje. Zonse zimene zikuchitika, atha kukhala kusankha kulimba mtima Chakwera osamva, atha kusankha kupanga china chilichonse, atha kusankha kutipha, atha kusankha kutitunduza, kutizunza. Yes, we accept that, koma osabwerera pambuyo, chifukwa ndikudziwa ine ndimaona masomphenya akunena kuti Mulungu wampanga Chakwera kukhala wa blind. Mulungu wapanga nduna zonse zaboma zikukhala za blind, kuti kumapeto kwace akanganuke maso. Ana a Israeli atawoloka pa Nyanja Yofiira, nyanja imene panathera wonse Aigupto. Mulungu akumbukire Malawi, ndipo Mulungu akumbukire pemphero la wina aliyense. Amipingo mwime nafe. Yes, we know tili mu dangerous season. We are in pain, yes, but this is time now for us to stand with the weight of prayer, with the weight of encouragement, with the weight of really full anointed by God himself, kunena kuti we people of Malawi, we can proclaim our victory, we can speak our liberty, we can speak our restoration, we can speak peace in this republic. Ine ndi game changer, sindikuopa ndipo sindikunjenjemera, and I'm more than ready to die. God remember Malawi. God remember your people. God remember our prayers. All politician leaders, I beg you, please come out and stand with us. Stop kumangoona ma message. Ife tiziphedwa, tikukulemberani ma message, ndili pa mavuto ine, inu kukhala chete. No, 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 that is not good. Musazikonde. Mukaonesa kuzikonda pano, Amalawi akukayikirani, tikukayikirani, tikudandaulani kuti kodi ngati tili pa mavuto sitikutolana, pamtendere tizatolananso kodi? May God bless you. Have a wonderful day. Please, we need your support. Thank you.